Boire un petit verre, monsieur Vian? Oh non, je suis malade, vous savez bien, l'alcool, je peux pas, avec mon cœur. Oh, vous êtes un peu souffreteux quand même. Oh, vous m'emmerdez. Oh, tenez, je voulais vous dire, les Américains ont tourné l'un de vos films, venez le voir, ça vous plaira. Oh non, j'ai pas envie, je dis, c'est pas possible. Bon, tenez-moi un petit verre, merci. Hein. Si, je vous dis le meuble, absolument. Mais non, venez, j'insiste vraiment. C'est un chef-d'œuvre et vous êtes enfin reconnu ici, mais même outre-Atlantique, à votre juste. Bah, ouais, écoutez, moi je peux mieux attendu que ça. Bon, allez, bien, on y va. Oh mon Dieu! Je voudrais pas crever avant d'avoir connu les chiens noirs du Mexique, qui dorment sans rêver, les singes à cul nu, dévoreurs de tropiques, les araignées d'argent ni truffées de bulles. Je voudrais pas crever sans savoir si la lune, sous son faux air de thune, a un côté pointu, si le soleil est froid, si les 4 saisons ne sont vraiment que 4, sans avoir essayé de porter une robe sur les grands boulevards, sans avoir regardé, dans un regard dégoût, sans avoir mis mon zob dans des coins sto bizarres. Je voudrais pas finir sans connaître la lèpre ou les 7 maladies qu'on attrape là-bas. Le bon ni le mauvais ne me ferait de peine si je savais que j'en aurais les traînes. Elias aussi, tout ce que je connais, tout ce que j'apprécie, que je sais qui me plaît. Le fond vert de la mer où valaient les brins d'algues sur le sable ondulé, l'herbe grillée de juin, la terre qui craquelle, l'odeur des conifères, et les baisers de celle que ceci, que cela, la belle que voilà, mon ourson, l'Ursula. Je voudrais pas crever avant d'avoir usé sa bouche avec ma bouche, son corps avec mes mains, le reste avec mes yeux. J'en dis pas plus. Faut bien rester révérencieux, je voudrais pas mourir sans qu'on ait inventé les roses éternelles, la journée de 2 heures, la mer à la montagne à la mer, la faim, de la douleur, les journaux en couleur, tous les enfants contents, et tant de trucs encore qui dorment dans les crânes des géniaux ingénieurs, des jardiniers joviaux, des soucieux socialistes, des urbains urbanistes et des pensifs penseurs. Tant de choses à voir et à entendre, tant de temps à attendre, à chercher dans le noir. Et moi je vois la fin, qui grouille, qui s'amène avec sa gueule moche et qui m'ouvre ses bras de grenouille bancroche. Je voudrais pas crever, non monsieur, non madame, avant d'avoir tâté le goût qui me tourmente, le goût qui est le plus fort. Je voudrais pas crever avant d'avoir goûté la saveur de la mort. Pourquoi que je vis? Pourquoi que je vis? Pour la jambe jaune d'une femme blonde appuyée au mur, sous le plein soleil, pour la voile ronde d'un pointu du port, pour l'ombre d'Estor, le café glacé qu'on boit dans un tube pour toucher le sable, voir le fond de l'eau qui devient si bleu, qui descend si bas avec les poissons, les calmes poissons, ils paissent le fond, volent au-dessus des algues cheveux, comme oiseaux lents, comme oiseaux bleus. Pourquoi que je vis? Parce que c'est joli. La vie, c'est comme une dent. D'abord, on n'y a pas pensé, on s'est contenté de mâcher, puis ça se gâte soudain, ça vous fait mal, et on y tient, et on la soigne. Et les soucis, pour qu'on soit vraiment guéri, il faut vous l'arracher, la vie. Il y avait une lampe de cuivre qui brûlait depuis des années. Il y avait un miroir enchanté, et l'on y voyait le visage que l'on aurait sur le lit doré de la mort. Il y avait un livre de cuir bleu, où tenaient le ciel et la terre, l'eau, le feu, les 13 mystères. Un sablier filait le temps sur son aiguille de poussière. Il y avait une lourde serrure qui crochait sa dure morsure à la porte de chêne épais, fermant la tour à tout jamais, sur la chambre ronde, la table, la voûte de chaux, la fenêtre, au verre enchâssé de plomb. Et les rats grimpaient dans le lierre tout autour de la tour de pierre où le soleil ne venait plus. C'était vraiment horriblement romantique. Quand j'aurai du vent dans mon crâne, quand j'aurai du verre sur mes os, peut-être qu'on croira que je ricane, mais ça sera une impression fausse. Car il me manquera mon élément plastique, plastique tic-tic, qu'auront bouffé les rats, ma paire de bidules, mes mollets, mes rotules, mes cuisses et mon cul, sur quoi je m'assoirai,
Mes cheveux, mes fistules, mes jolis yeux cérules, mes couvre-mandibules, dont je vous pour les choix, mon nez considérable, mon cœur, mon foie, mon rap, tous ces riens admirables qui m'ont fait apprécier des ducs et des duchesses, des papes et des papesses, des abbés et des ânesses, et des gens du métier, puis je n'aurais pu se faire un peu mou, cerveau qui me servit à me prévoir sans vie, les os tout ouverts, le crâne venteux. Ah, comme j'ai mal de devenir vieux. Je n'ai plus très envie d'écrire des poésies. Si c'était comme avant, j'en ferais plus souvent, mais je me sens bien vieux, je me sens bien sérieux, je me sens consciencieux, je me sens paresseux. Si j'étais poète, je serais ivrogneux, j'aurais un nez rouveux, une grande boîte où j'empilerais plus de 100 sonnets, où j'empilerais mon œuvre complète. J'ai acheté du pain dur pour le mettre sur un mur, par la barbe farigoule, il n'est pas venu de poule, j'en étais bien sûr maman, j'en étais bien sûr. Putain, c'est moi qui ai rajouté. Oui. Il n'y a rien, maman il est arrivé, maman. Il est content. Il y a du soleil dans la rue. J'aime le soleil, mais j'aime pas la rue. Alors je reste chez moi. En attendant que le monde vienne avec ses tours dorées et ses cascades blanches, avec ses voix de larmes. Les chants sont des gens qui sont gais ou qui sont payés pour chanter. Et soir, il vient un moment où la rue devient autre chose et disparaît, sous le plumage de la nuit, pleine de peut-être, et des rêves de ceux qui sont morts. Alors je descends dans la rue, elle s'étend là-bas jusqu'à l'aube. Une fumée s'étire tout près, et je marche au milieu de l'eau sèche, de l'eau rêche, de la nuit fraîche. Le soleil reviendra bientôt. Un homme tout nu marchait, la bite à la main, la bite à la main. C'est peut-être pas mal, hein, mais ça me fait rire, la bite à la main, la bite à la main. Un homme tout nu, qui marchait sur le chemin, le costume à la main. J'ai mal à ma rapière, mais je le dirai jamais. J'ai mal à mon bédane, mais je le dirai jamais. J'ai mal à mes cardans, j'ai mal à mes graisseurs. J'ai mal à ma badiole, j'ai mal à ma sacoche, mais je le dirai jamais là, mais je le dirai jamais. Il casse le monde. En petits morceaux, il casse le monde à coups de marteau, mais ça m'est égal, ça m'est bien égal. Il en reste assez pour moi, il en reste assez. Il suffit que j'aime une plume bleue, un chemin de sable, un oiseau peureux, il suffit que j'aime un brin d'herbe mince, une goutte de rosée, un grillon de bois, ils peuvent casser le monde en petits morceaux, il en reste assez pour moi, il en reste assez. J'aurai toujours un peu d'air, un petit filet de vie dans l'œil, un peu de lumière, et le vent dans les orties, et même, s'ils me mettent en prison, il en reste assez pour moi, il en reste assez. Il suffit que j'aime cette pierre corrodée, ces crochets de fer, où s'attarde un peu de sang, je l'aime, la planche usée de mon lit, la paillasse et le chalit, la poussière de soleil, j'aime le Judas qui s'ouvre, les hommes qui sont entrés, qui s'avancent, qui m'emmènent retrouver la vie du monde et retrouver la couleur. J'aime ces deux longs montants, ce couteau triangulaire, ces messieurs vêtus de noir, c'est ma fête, et je suis fier, je l'aime. Ce panier rempli de sons, où je vais poser ma tête. Oh, je l'aime pour de bon, il suffit que j'aime. Un petit brin d'herbe bleue, une goutte de rosée, un amour d'oiseau peureux, ils cassent le monde. Avec leur marteau pesant, il en reste assez pour moi, il en reste assez mon cœur. Un de plus, un sans raison. Et puisque les autres se posent des questions des autres et leur répondent avec les mots des autres, que faire d'autre que d'écrire comme les autres et d'hésiter, de répéter et de chercher, de rechercher, de pas trouver, de s'emmerder, de se dire ça sert à rien. J'aurais mieux gagner sa vie, mais ma vie, je l'aime moi ma vie, j'ai pas besoin de la gagner, c'est pas un problème du tout. La seule chose qui en soit pas un, c'est tout le reste. Les problèmes, mais ils sont tous déjà posés. Ils se sont tous interrogés sur tous les plus petits sujets. Alors moi, qu'est-ce qui me reste? Ils ont pris tous les mots commodes, les beaux mots à faire du verbe, les écumants, les chauds, les gros, les cieux, les as, les lanternes. Et ces brutes molles de vagues rageront leurs rochers rouges. C'est plein de ténèbres et de cris, c'est plein de sang, plein de sexe, plein de ventouses et de rubis. Alors moi, qu'est-ce qui me reste?
Faut-il me demander sans bruit, sans écrire, sans dormir? Faut-il que je cherche pour moi, sans le dire même au concierge, au nain qui court sous mon plancher, au papa hauteur de ma poche, ni au curé de mon tiroir? Faut-il que je me sonde tout seul, sans une sœur tourière qui vous empoigne la quéquette et vous larde comme un gendarme d'une lance à la vaseline? Faut-il que je me fourre une tige dans les naseaux contre une urémie du cerveau et que je vois couler mes mots? Ils se sont tous interrogés, je n'ai plus droit à la parole. Ils ont pris tous les beaux luisants, ils se sont tous installés là-haut où c'est la place des poètes, avec des lyres à pédales, avec des lyres à vapeur, avec des lyres à 8 socs et des pégases à réacteurs. J'ai pas le plus petit sujet, j'ai plus que les mots les plus plats, tous les mots cons, tous les mots laids, j'ai plus que moi le lalais, j'ai plus que du don qui quoi que ce qu'elle lui que ne vous ni comment voulez-vous que je fasse un poème avec ces mots-là? Eh ben tant pis, j'en ferai pas. Imprime. J'aimerais devenir un grand poète. Et les gens me mettraient plein de lauriers sur la tête. Mais voilà, je n'ai pas assez de goût pour les livres et je songe trop à vivre et je pense trop aux gens pour être toujours content de n'écrire que du vent. Donnez le si. Il pousse un if. Faites le tri. Il naît un arbre. Jouez au bridge et le pont s'ouvre, engloutissant les canons, les soldats. Au fond affectionné de la rivière rouge. Ah oui, les Anglais sont bien dangereux. Un poète, c'est un être unique, à des tas d'exemplaires, qui ne pense qu'en vers et n'écrit qu'en musique, sur des sujets divers, des rouges ou des verts, mais toujours magnifiques. Si les poètes étaient moins bêtes et s'ils étaient moins paresseux, ils rendraient tout le monde heureux. Pour pouvoir s'occuper en paix de leurs souffrances littéraires, ils construiraient des maisons jaunes, avec des grands jardins devant, des apins de oiseaux, et des merleflûtes et de liseaux, des maisons et des feux vertes, de plumus, de pécassiates et des petits corbeaux tout rouges qui diraient la bonne aventure. Il y aurait des grands jets d'eau avec des lumières dedans, il y aurait 200 poissons. Depuis le crusque au ramusson, de la libelle au pépamule, de l'orphie au raracure, de la val au canisson, il y aurait de l'air tout neuf, parfumé de l'odeur des feuilles, des yeux. On mangerait quand on voudrait et on travaillerait sans hâte à construire des escaliers de formes encore jamais vues, avec des bois veinés de mauve, lisses comme elles, sous les doigts. Mais les poètes sont très bêtes. Ils écrivent pour commencer, eux se mettent à travailler, ça leur donne des remords, qui conservent jusqu'à la mort. Ravis d'avoir tellement souffert, on leur donne de grands discours et on les oublie en un jour. Mais si j'étais moins paresseux, on ne les oublierait qu'en 2. Elle serait là, si lourde, avec son ventre de fer et ses volants de laiton, ses tubes d'eau et de fièvre. Elle courrait sur ses rails, comme la mort à la guerre, comme l'ombre dans les yeux. Il y a tant de travail, tant et tant de coups de lime, tant de peine et de douleur, tant de colère et d'ardeur. Et il y a tant d'années, tant de visions entassées, de volontés ramassées, de blessures et d'orgueil, métal arraché au sol, martyrisé par la flamme, plié, tourmenté, crevé, tordu en forme de rêve. Il y a la sueur des âges, enfermé dans cette cage, 10 et 100 000 ans d'attente, et de gaucherie vaincue. S'il restait un oiseau et une locomotive, et moi seul dans le désert, avec l'oiseau et le chose, et si l'on disait choisi, que ferais-je? Il y aurait un bec menu, comme ici au Conirostre, 2 boutons brillants aux yeux, un petit ventre dodu, je le tiendrais dans ma main, et son cœur battrait si vite. Tout autour, la fin du monde, en 212 épisodes. Et il aurait des plumes grises, un peu de rouille au bréchet, et ses fines pattes sèches aiguilles gainées de peau. Allons, que garderez-vous, car il faut que tout périsse. Mais pour vos loyaux services, on vous laisse conserver un unique échantillon. Commotivus oisillon, tout reprendre à son début, tous ces lourds secrets perdus, toute science abattue, si je laisse la machine, mais ses plumes sont si fines, et son cœur battrait si vite, que je garderai l'oiseau. Il y en a qui ont des trompinettes, et des bugles, et des serpents. Il y en a qui ont des clarinettes,
Des ophicléides géants. Il y en a qui ont des gros tambours. Bourr, bourr, bourr et ram-plam-plam. Mais moi, j'ai qu'un mirliton. Et je mirlitonne du soir au matin. Moi, je n'ai qu'un mirliton, mais ça m'est égal si j'en joue bien. Oui, voilà. Est-ce que j'en joue bien? Je veux une vie en forme d'arête, sur une assiette bleue. Je veux une vie en forme de chose, au fond d'un machin tout seul. Je veux une vie en forme de sable dans des mains, en forme de pain vert ou de cruche, en forme de savate molle, en forme de faridondaine, de ramoneur ou de lilas, de terre pleine de cailloux, du coiffeur sauvage ou d'édredons fous. Je veux une vie en forme de toit, et je l'ai, mais ça ne me suffit pas encore. Je ne suis jamais content. 5 décembre 1952. Un jour, il y aura autre chose que le jour, une chose plus franche, qu'on appellera le jodel. Une encore, translucide comme l'arcançon, que l'on s'en chassera dans l'œil d'un geste élégant. Il y aura l'oraille, plus cruelle, le volutin, plus dégagé, le comble, moins sempiternel, le baouf, toujours enneigé, il y aura le chalamondre, l'ivrunini, le baroïque et tout implanté d'analogne. Les heures seront différentes, pas pareil, sans résultat. Inutile de fixer maintenant le détail précis de tout ça. Une certitude subsiste. Un jour, il y aura autre chose que le jour. J'ai une pensée pour Jean-Pierre Siméon. Sa nouvelle manière de... La poésie, c'est une manière d'être. Alors, ainsi, il sait ce qu'il dit dans sa nouvelle manière d'interview. Alors, voilà. Tout a été dit 100 fois, et beaucoup mieux que par moi. Aussi quand j'écris des vers, c'est que ça m'amuse, c'est que ça m'amuse, c'est que ça m'amuse et je vous chie au nez. C'est une manière d'être. Je mourrai d'un cancer de la colonne vertébrale. Ça sera par un soir horrible, clair, chaud, parfumé, sensuel. Je mourrai d'un pourrissement de certaines cellules peu connues. Je mourrai d'une jambe arrachée par un rat géant, jailli d'un trou géant. Je mourrai de sang coupure. Le ciel sera tombé sur moi. Ça se bride comme une vitre lourde. Je mourrai d'un éclat de voix crevant mes oreilles. Je mourrai de blessures sourdes infligées à 2h du matin par des tueurs indécis et chauves. Je mourrai sans m'en apercevoir que je meurs. Ah, je mourrai enseveli sous les ruines sèches de 1000 mètres de coton écroulé. Je mourrai noyé dans l'huile de vidange. Foulé aux pieds par des bêtes indifférentes et juste après par des bêtes différentes. Et je mourrai nu ou vêtu de toile rouge ou cousu dans un sac avec des lames de rasoir. Je mourrai peut-être sans m'en faire du vernis à ongles aux doigts de pied et des larmes plein les mains et des larmes plein les mains. Je mourrai quand on décollera mes paupières sous un soleil enragé, quand on me dira lentement des méchancetés à l'oreille. Et je mourrai de voir torturer des enfants et des hommes étonnés et blêmes. Je mourrai rongé vivant par des vers. Je mourrai les mains attachées sous une cascade. Je mourrai brûlé dans un incendie triste. Je mourrai un peu, beaucoup, sans passion, mais avec intérêt. Et puis quand tout sera fini, je mourrai. Voilà. Après, t'as des lettres au collège de pataphysique, elles sont pas piquées d'antiques.